Делан Элчан цӀе хӀун ю? Делан Элчан цӀе Мухьаммад ю-кх. А Маккахь болу керста нах буй, цара хӀун олуш хилла? Музаммам олуш хилла, Мухьаммад ца олуш. Мухьаммад бохург ду хеставеш верг, наха вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду, а Музаммам бохург наха сийсаза вуьйцуш верг, сийсаза верг бохург ду. Хьан вогӀуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара цунна ала ца олуш хӀума ца дуьйцу, цунна уьш дийца ца лаьа цара дийцинарш. Музаммам вогӀу, и хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш. И къамелаш деш болуш хьан вогӀуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадогӀахьа цуьнга. Аллаху акбар, субхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, хьажахьа олу. Ма чӀогӀа Дала ларвеш ша олу Делан Элчано. Уьш цхьа Музаммаман неӀарш кхайкхош бу, со Музаммам ма вац, со Мухьаммад ма вай олу. Делан ладогӀа, цо дов дӀа муха деза хьажа. Цундела оцу хьадис чу Ӏеламнаха аьлла, тагӀафул олу цунах хӀума тесна дитар, как будто хьайна ца хезна санна, ахь тесна дитаро, цо 1000 дов дӀадерзо аьлла, 1000 питана дӀадерзо аьлла. Хьажал, оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ аьллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабогӀур бара, тӀаккха уьш кӀезиг бу Маккахь, уьш хьийзор бара кхетий, а Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул бохург ду, цхьа шен ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀотто цо. Вуьйцург Делан Элча ма вай, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхь дуьхьал хьабогӀуш ма дай и, цхьа улло тӀехвогӀуш ву и кхетий, а Делан Элчано хӀун до, хьажахьа олу, субхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, ша ма чӀогӀа ларво Дала олу. Уьш цхьа Музаммаман цхьа сардамаш кхайкхош бу, ша Музаммам ма вац олу, ша Мухьаммад ву. Кхетий, тагӀафул олу цунах. И тагӀафул даро дона дукха хӀума дӀадерзадо, дукха питана дӀадерзадо цо. Иштта хӀума ду.